Хьай латта деза хьо суна, ойла ярх дош карош вац, сайн безам бовзийта хьуна, коьртехь цундела кӀац. ХӀинца ас хьо мара къийларх, тӀаьхьо ахь со олур ву, хьан кийра воллалц ас хийла, иллешкахь хьо хестор ду. Хестор ду буьйсанна дийнахь, детталуш мел ду сайн дог, да-нана санна тӀех сийлахь, лору ас даима хьо. Нагахь ас ойлане ваьлла, кхоьссинехь хьуна тӀе туй, хаалахь, гӀалатло яьлла, дахарехь доьжнарг дуй. Хьай латта деза хьо суна, ойла ярх дош карош вац, сайн безам бовзийта хьуна, коьртехь цундела кӀац. Ша сийлахь воккхачу оьрсийн яздархочо Лев Николаевич Толстойс аьлла боху, муха язъян еза, исбаьхьа произведени аьлча, язъян еза, нагахь санна ца язлуш хьо Ӏалуш вацахь, тӀаккха язъян еза аьлла. Цунна тӀе доьгӀна, и поэзи цхьа хьуна тӀедиллина декхар санна язъеш яц иза, ну, стихотворени. И поэзи цхьа дег лазам, дег Ӏовжам, дег лекхе, тайп-тайпана дахар дакъош хьалоцуш хир ю-кх иза. Цундела стен тӀера йолуш ю поэзи? Дуккха а жима волуш язъян волуш аса. Суна цуьнан бахьана вай арадахар а, арахь цигахь вайн баккхий зударша назмаш бахар а, цаьрга ладегӀар а, Кавказех лаьцна цо воккха мел хуьлу, цунах дерш баккхийчу наха деш долу къамелаш а, цуьнга сатийсарш а, уьш дерриге даг чу Ӏаткъина. Хаза лекха лаьмнаш долуш меттигаш яра тхо Ӏаш дерш, Ӏаламат. Иза лаьмнаш буьхьа даима тӀехула лакха мел вели хазахеташ, иштта ведда дукха лело со. Иштта кхоллаелла ю сан дуьххьара аса язйина байташ. И цӀа деш, ахь цуьнан бух буттуш, и бух ахь дика боьттуш, дуккха а лаьтта, ахь бух ледара боьттуш, харций дӀадоьду. Иштта хета суна. Суна и сайн дуьххьарлера байташ, уьш хӀума лакхара тӀегӀан тӀехь яра ала ца гӀерта со. Лахарий хилла хир ю, делахь а сан дуьххьарлера бух буттучу хенахь дӀайолаелла уьш. Уьш ца хиллехьара, цунна тӀаьхьа йогӀуш яра сан ца хила там бара. ТӀаккха Ӏалама тергам бар адамашца юкъаметтиг латтар суна Ӏалам дукха, Ӏалам деза суна, Ӏаламал дукха деза те, адам деза суна. Церан гӀиллакхаш, церан яххьаш, церан бӀаьргаш, церан сибат, церан деш долу къамелаш. Цаьрга ладегӀа. Уьш чӀогӀа Ӏаламат хьомсара хета суна. Массо а стаг дуьнен чохь Дала массо а стаг ша-ша башха кхоьллина ма веза. Юьхь-сибатций, массо а хӀуманций ца вийза. Церан тидам беш, адамаш дукха гулделла меттиг чӀогӀа хазахеташ, даимна и Ӏамал, и амал ю-кх сан. Ас дерриге хьаоьцуш дерг, тӀаккха иза Ӏаламера, адамашкара, тӀаккха Дела сайн Дала делларг уьш цуьнах, тӀаккха цо ницкъ бай даг чохь охьадилла деза аьлча, тӀаккха ручка а эций, кехат тӀехь яздой, цу тӀехь болх бо ас. Болх бичий, нахала яхале дика хан йолу царна, охьаехкий латтайо, юха тӀаьхьуьйсуш цхьацца дош нисдар ду, делахь а ахь чу диллина долу са ду чохь дуьсу. Дош ахь нисдарх, ахь са, ахь и чохь йолу хьан чулацам хийца ца ло. Нагахь санна ас уьш бӀаьргех хиш ца дагӀахь, даг Ӏийжамца яздина елахь, оцу йоьшучо иштта тӀелоцуш. Нагахь ас уьш атта яздина елахь, оцу йоьшучо атта тӀелоцуш. ДогӀанаш догӀур ду барамза шийла, хьо корехь лаьттар ю ойлане тийна, вай ирсе кхиъна хан дага а лоьцуш, наг-наггахь урх елла, бӀаьргаш дӀа хоьцуш. ЧӀаппало басар чу дитто гӀа бецо, вицвала ца вуьтуш мега со хьехо, хино берца санна дог безамо огуш, ас денош техор ду тӀекхийдаш вогуш. Нагахь сан вожавахь мохо я дарцо, я цхьаммо сацавахь кхоьллина харцо, дахаран дог дилла оьшуш дац хьуна. Хьоьгахьа богӀу некъ карор бу суна. ДогӀанаш догӀур ду барамза шийла, хьо корехь лаьттар ю ойлане тийна, вай ирсе кхиъна хан дага а лоьцуш, наг-наггахь ойла еш бӀаьргаш дӀа хоьцуш. ЙогӀур ю цхьа зама, хир вац со хьоьца. Со хьол а воккха ву, хьалхе сан ю. Ӏожалла езаш тӀем цхьамме а ца оьцу, дуьненан хьийзарехь дохуш и ду. Цхьа а ца кхоьллина даима ваха, йоцу лаьтта тӀехь вай йоккха хан, цхьаммо а эхарт ца хьош цхьа за маха, шераша коьрта тӀе юьллу вайн чан. Ткъа ваьхнехь нахана дика деш цӀенна, юьсур ю дуьнен тӀехь сирлениг лар. Хетар дац дӀадаьлла дахар а эрна, хьан цӀарца хӀоттор бу кешнашкахь чхар. Тахана велахь а, хир вац со хьоьца, мацца а догӀур ду къастаран де. Ӏожалло къаставац, массо а дӀаоьцу дуьнен чохь юьсуш ерг яьккхина цӀе. Ас хьан цӀарца бӀаьсте байтӀа вуьйлуш, хийла дезаг эсала хьистина, хаза амат даим даг чу къуьйлуш, лар а лоьхуш, лаьмнаш систина. Ас хьан цӀарца седарчашна юккъехь сирленех цхьаъ хьуна хаьржина, ахь хи эцна шовданашна юххехь, иллеш дохуш, дӀасадаржийна. Ас хьан цӀарца хийла ирхе хадош, муьлххачуьнца хьуьнар къевсина, малх схьакхаьчча дуьне Ӏалам къагош, тхиш а эгош, бешахь левзина. Ас хьан цӀарца доьзна дерриг дахар, гӀо мел оьшург хийла хьаьстина, хьоьга болу безам лоруш бахам ваха ца луш, хьоьга къаьстина. Шахьид, кхин цхьа хаттар. Таханлера нохчийн поэзи муьлхачу хьолехь ю, цуьнан кхиаре хьаьжча? Цхьаерг-м гӀоле хир ю, цхьаерг цомгуш ю. Тохара цхьа хан зама яра арайоккхуш хьан цхьа гулар ялахь, талла а таллий, хьовса а хьовсий, яздинарг хӀун ю хьажий, цуьнан маьӀна хӀун ду хьажий, адамашна и пайде хир ю те, яц те, оьздангалла ю те тӀехь, яц те, муха яздина ю те, массо а агӀор ойланаш а яй, тӀаккха араялийта хьуна некъ гайто. Ткъа тахана цуьнан хьоьжуш цхьа а вац. Хьоьжуш дерг шайке ю. И шайке елчхьана хӀун а арайо. Юкъахь ерг хӀун хилча тӀехула хьан, тӀехула хаза йо, хаза сурташ дохку, массо а ма ю, дӀахьаьжча бакъала и цхьа хӀума а ю моьтту, хьо яйла а йина дӀахьаьжча, яхкаелла хуьлу чоь ерриге а. Галъяьлла хуьлу, поэзи ца хуьлу, нийса ца хуьлу. Дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа, ша ала гӀертарг хӀун ду ца хаьа, цхьа кхеташ вац, оьздангалла яц, ерриге а галъяьлла агӀонаш йолуш, иштта агӀонаш ю. И масийтта зуда дийца а дийцина, ала а аьлла, делахь а цуьнан агӀонаш ер яра дика, дӀахӀоьттина вайн союз елахьара, дика цигахь дӀахӀиттина болх беш накъостий хилча. Цул сов арайолуш ерг церан карахула муха делахь арайолуш хилча, и агӀонаш ерриге а лезо дӀайиллича, тӀаккха до яздеш воцург соцур вара. ХӀума лелош воцург соцур вара. Нахана хьалха волу цхьацца хӀуманаш эца а эцна ведда йиллаш верг соцур вара. ТӀаккха сан цхьа поэтах баллада ю. Йоцца э дон ас. Оцу паччахьо берриге яздеш берш чу бухку поэташ. И дӀадоьхку царна, эмир ву и. ХӀинца дуьйна дӀаяздеш верг корта тӀера боккхур бу оцу. Иштта хаам бо царна. Берриге дӀатуьй, цхьаъ царна юкъахь яздеш ву. ТӀе пена тӀе яздо цо, шен кара еана тӀе яздо цо, цунна тӀехула яздо цо паччахьна. Оцу эмирна дуьхьал яздо цо, бакъдерг яздо цо, ерриге яздеш ву и. ТӀаккха визар тӀе вогӀу, хӀун деш бу аьлла. Да, массо а дӀатийна, и цхьаъ возу. И бакъ массо а хьуна, суна, массарна вайн дуьхьал хӀуманаш яздеш ву. Хьабалабелла уьш берриге аьлла, толаш кечъе аьлла, йоккхачу охьаховш бу уьш, охьаховш бу. ТӀаккха цо баха, оцу эмиро. Шайна бехк ма билла, шайна къинтӀера довлаш. Шайн Ӏалашо, шу дайара, шун кортеш бахар яцара, бакъ волу поэт харжар яра. И билгалваккхар. И билгалваккхар. ХӀара бакъ волу поэт ву, хӀокхарна ша даимна яздан бакъо елла, хӀокхунна ша аьтто бийр бу, аша кхин нагахь санна и кехаташ бехна, кхин шуна магуьйтур долуш дац аьлла, иштта йохуш, иштта хоржуш. Иштта хоржуш зама яц хӀара, бакъдерг аьлча. ТӀаккха ца харжарх а, халкъана а, хьекъал долчу нахана а, поэзи езаш болчарна а, царна хаьа, бевза царна, шайн халкъан яздархой а, яздеш берш а, Нийса язъеш берш, бакъонца язъеш берш, поэзи ерш йоцурш. Ну, и поэзи йоцурш, дӀа а теттина, хьо язъеш вац, хьо тӀаьхьа и волуш цхьа стаг вац. Цернаш ара йолу, вуьш ара йолу, вукхеран мел ву кӀезиг йолу, язъеш болчеран. Иштта ю-кх вайн поэзи хьал таханлера. Вайн дуьхьа хета хи догӀуш, вайн дуьхьа баьццара бай, йовхалуш малх сирла богу, вайн Дала кхоьллина дай. Ойланаш вайн тӀома юьйлу, даций вайн цхьаннан а лай, дог Ӏаббалц шовданаш муьйлу, вайн Дала кхоьллина дай. Седарчий лепаш ду стигалахь, хетало цӀен сийна кӀайн, буьйсанаш вайна ю сирла, вайн Дала кхоьллина дай. Кхоьллина аренаш, лаьмнаш, стигланаш, зезагаш, бай, хастам беш дахий вай Далла, вайн Дала кхоьллина дай. Ойланаш йойту ахь, ойлане воху, нуьречу бӀаьргаш соь хӀунда боху, седано санна тӀе ийзаво цара, къайленаш лечкъарах гӀетта ала. Тарбо ас хьан ши бӀаьрг органчу хӀордах, мел хьежарх ала уьш, стенна дац кӀорда, да виса йиш хилча къайленаш яста, безамца кховдийна ховха куьг хьаста. Даима ца Ӏебаш хьоьжу со-м хьоьга, ца гуш де даьлча а, чӀогӀа ган хьоьгу, хи деттарх йовр йоцу, цӀе кийрахь йогу, хӀунда ду вайшинна юккъехь цхьа ога? Ойланаш йойту ахь, ойлане воху, ала хьан бӀаьргаш соь хӀунда боху, мисар болатах ийзаво герга, дац иза-м дуьххьара, дац иза керла. Дахаран цу зовхе цхьаьна ца хьийзаш, ерзо кхин ницкъ боцу миноташ евлий, шолгӀа кхин гур доцу дегнаш Ӏийжаш, вай вовшех ца кхеташ, шераш а девлий. Ас бахац хӀинца тӀаьхьа вай дисна, ирс кхолла я дайна дегӀера гӀора, амма хьан беснеш тӀехь ихначу хиша сан корта сирбина, жима вац дора. Делахь а кийча ву халонаш оцуш, хьан даг чу боьду некъ даима леха, нагахь со хьуна тӀе висахь ца кхочуш, хаалахь, вежарийна хьо лоьхуш хехахь. Хазачу заманахь вовшега хьоьгуш, вай ерзо ницкъ боцу миноташ юьйлу, хьоьца сайн дахарна исс лозар доьхуш, малхца, баттаца со дагавуьйлу. ШаӀид, хьан стихи, лирика цхьа шатайпана башха йолуш, цхьа шатайпана философи йолуш ю. И муха ду? Стен тӀера ду иза? Муха кхолла ду? Суна, бакъдерг аьлча, дуккха яздархойн, поэтийн, цара язйина стихаш, байташ еша ас дуккха. Еша а еша, цхьаболчеран хаза а хетта, кхин тайп-тайпана ойланаш а кхоллаелла. Суна, ахьа хьайн цӀийца язъеш хилча, ахьа даггара язъеш хилча, мила кхетар болуш санна хета, мила кхета, бер кхетар долуш санна, воккханиг кхетар волуш санна, милхо, цундела сан байташ тӀехь ӀалагӀожанаш яц, чалхойнаш яц. Ас со сайн дага кхоьллина йолу Ӏалашо вайн маттахь хаза мотт ма бу вайн нохчийн мотт, Ӏаламат хаза мотт. Оцу маттахь милла кхетар волуш уьш охьаяккха лаьа суна. Охьаяккха лаьа суна. И сайн цӀийрца нагахь санна сайн до охьахиъна, тахана ас цхьа байт язйира, кхана ши байт язйира, кхана ин хӀара язйира бохуш. План вай цкъа а хӀума хилла дац. Цхьа байташ, цхьа байт ю, сирла седа аьллера и. Гуьмсера Аргуне кхаччалц машен тӀехь воьдушехь, язйина ю са и. Машен тӀехь со айса лелош воьдушехь. Саца хан йоцуш, чехка а ца воьдуш, язйина ю са и. ХӀунда аьлча, и меттахь кхоллаеллачу хенахь ахьа и хӀума дӀа ца язйича, цул тӀаьхьа хьуна и эпизод яйна. Иштта кхоллаелла ю, Хьамзат, сан поэзи тӀехь йолу массо а байт а, поэмаш а, ерриге а сан дог лазарца, сан цӀийрца дуй, сайн ойланийн, кӀорггера ойланашца уьш язъян гӀиртина со, гӀерташ ву со. Суна адамаш уьш тӀелоцуш хилар, со чӀогӀа ирсе хета, тӀаккха со вазвалийтархьама, со нахана вовзийтархьама, со нахана гайтархьама, айса иштта хӀара поэт ву бахийтархьама язйина яц. Цхьа а байт ахча лур ду, гонорар лур ду аьлла язйина а яц. Царна хьалха уьттуш вац уьш, цӀеллиг цӀа а тӀеэттийта хӀара хӀорш, царна хьа араяхар, хӀорш араяхар бохуш. ХӀунда аьлча ахьа язъеш ерг нехан дуьхьа елахь, хьайн Ӏехаца ахьа язъеш елахь, тӀаккха уьш ерриге наха тӀеоьцур ю аьлла, цара къобалйийр ю аьлла хеташ язйо ас. ХӀай Дела, со Ӏалашвелахь боьха дог кийрахь долчарех, шалха мотт багахь болчарех, харцонаш шайца йолчарех. Дела, со Ӏалашвелахь. ХӀай Дела, со Ӏалашвелахь эдечех хьарамца хьанал, бехдечех вайн латта, Ӏалам, ца бечех денан тӀалам. Дела, со Ӏалашвелахь. ХӀай Дела, со Ӏалашвелахь къийсамехь уьдучу кӀиллойх, йолчарех ямартло хилла, болчарех динах дӀатилла. Дела, со ахь Ӏалашвелахь. ХӀай Дела, со Ӏалашвелахь адамех цуьрга сий доцчу, паспасех шайца яхь йоцчу, иман а, ислам а доцчу. Дела, ахь со Ӏалашвелахь. ХӀай Дела, со Ӏалашвелахь сайн боцчу хийрачу махках, сий доцу цӀераш тӀе тахкарх, дуй биъна чӀирни юкъ яхкарх. Дела, ахь со Ӏалашвелахь. ХӀай Дела, со Ӏалашвелахь доьзалех лерам, барт боцчу, зудчух а иймане йоцчу, доттагӀчух тешаме воцчу. Дела, ахь со Ӏалашвелахь. ХӀай Дела, со Ӏалашвелахь хӀуманех дерриге а вочу, бехк боцуш тоьттучех орчу, уьдучех даьккхачу орцо. Дела, ахь со Ӏалашвелахь. Салаздаьлла сан паргӀато йоцуш. Къонанаш оьгуш бу дӀовш мелча санна, кӀеззиг а дахаран ирс эцна боцуш, новкъарло йина а боццушехь цхьанна. ГӀа санна оьгуш го массо а маьӀӀехь, кешнаш а дебаш ду уьш мара а къуьйлуш, дай-наной дегнашкахь хӀиттина даьӀнаш бехаш бу къастаран къахьалла муьйлуш. Тезеташ даьржина ярташкахь, гӀалахь, хӀай Дела, лардехьа хӀуманех вочу, эцахьа мохк цӀанбой тхоьгара бала, къинхетам бехьа тхоьх Ӏазапе боцу. Хьо воцург вацара дола дан цхьа а, деха а, дала а, комаьрша эла, тхо паргӀатдахахьа кийра ша а баша бой. Тодехьа дахаран хьелаш. Салаза дуьйла сан балано лоцуш, кегийраш оьгуш бу хьоькху буц санна, жимма а дахаран ирс эцна боцу. КъинтӀера баханза хьоме дай, наной. ХӀун меттиг дӀалоцу поэзис тахана хьан дахарехь аьлча, и хаттар цхьа шаблон санна нислур ду. ХӀинца ахь стих йоьшуш, хьан поэзи йоьшуш, хьан кхолларалла суна а, сайн чул ваьхьачул дика хаьа. Цу тӀе доьна хаьттича, поэзи нохчийн литературехь, хьан дахарехь, хьан кхоллараллехь мел меттиг, дахар мел кийсак хьан лоцуш ю? Ас даимна со язъеш волу дела, ойла йора кхин, со язъетен волавелла те, эшарий де хӀара къахьега аьлла. Ну, суна и хаьа, тешна ву со, и Дела сайна елла похӀмалла, корматалла и Дала елла хилар. Цундела дерриге а сайн даг чохь дерг оцу кехат тӀе охьадиллича, дуккха а хӀума со паргӀатво, цӀанделахь, шолгӀаделахь, дахарехь болу берриге лазамаш, сайн халкъан лазамаш, вайн мехкан хазалла, адамийн хазалла, тӀаккха дерриге а дика а, массо а хӀума оцу поэзехь гайта таро хуьлу хьан, тӀаккха дог хьан паргӀато, Ӏаламат цо кӀадвеллачу хенахь а, хьагвеллачу хенахь а, тӀаккха муьлхха а хӀуманца хьан ойла гатъеллачу хенахь а, охьахиъна, и цуьнан ойланаш, хьан цхьа кхоллало, цхьа хӀума кхоллаелча, нанна муха хета керла дина бер шен массо а мел хазахетахь, цунна санна, хьан и кийрара хьадаьлла долуш дешнаш массо а хӀуманах паргӀатдоху. ТӀаккха суна поэзи Ӏалам доккха хӀума хета, хӀунда аьлча и цхьа нийса тешаме накъост, цхьа тешаме доттагӀа, хьан даггара уггар везаш волу стаг муха хир ву, иштта хета суна поэзи, хӀунда аьлча и хьуна даима тешаме ю, цуьнца юкъаметтиг хьан лело йиш ю, цуьнга хьан дагара дийца йиш ю, цо хьан цхьанне вухкур вац, цхьанне дӀакхайкхор вац, ахь и наха тӀе яккхалц даима хьан къайлаш хьоьца лаьттар ю, иштта хета суна. ТӀаккха поэзи аьлла вай, йоккха поэзи ю-кх и бохуш ерг. Нагахь санна бакъала далийла, и корматалла йолуш, и поэзи хьоьга яьлла, иза тӀехь харцдерг хила йиш яц, иза тӀехь пуьташ хила йиш яц, иза тӀехь нийса доцург хила йиш яц, иза тӀехь цига стаг Ӏовжош хӀума хила дезаш яц. Иза тӀехь дерриге а хьуна хаза ойла кхуллуш, хьан а ешчи, беро ешчи, воккхачо ешчи, муьлххачо ешчи, хаза ойла а кхуллуш, дахаран цхьа меттиг гойтуш ю аьлла хета суна даимна. Бехке бо нохчий. Сахарехь мох баьлчи бехке бо нохчий. Гималах дарц даьлчи бехке бо нохчий. Малх лецин, бутт лецин бехке бо нохчий. Лом меца, борз меца бехке бо нохчий. Мексикехь етт бигчи бехке бо нохчий. Японехь йоӀ йигчи бехке бо нохчий. Мохк бегин, лам хаьрцин бехке бо нохчий. Африкех ун хьаьрчи бехке бо нохчий. Терк дистин, хӀорд бистин бехке бо нохчий. Вовшех нах къистин бехке бо нохчий. Стам елчи вортош а бехке бо нохчий. Галбаьлча кортош а бехке бо нохчий. Папуас хьагвелчи бехке бо нохчий. Гондурас чхьагваьлчи бехке бо нохчий. Ма дукха даьржина хила вай нохчий. Ма Дала хаьржина хила вай нохчий. Хьоме доттагӀий, тахана вай хьошалгӀа ду Рашидов Шаид волча. Рашидов Шаид поэт ву, бакъ волу поэт, халкъ поэт. Иштта вай хилира хьошалгӀа Кусаев Ӏадиз волчохь, Саракаев Хьамзат, Арсанукаев Шайхи. Цара цхьамма а шу кхардам дог доцуш, я хӀокхо ца боху, ца юьйцу шайн халонаш, ца боху шайна Ӏаддарг, ца боху шайн балха тӀехь хӀара ду нийса доцуш, хӀара халонаш ю. ХӀокхара буьйцуш берг нохчийн мотт, юьйцуш ерг нохчийн поэзи, буьйцуш берг нохчийн къомаца болу шайн бала. Оцу тӀе тидам бахийта беза аьлла хета яздархойн союзо, республикан куьйгалхоша, царна баха а боху тидам, яздархойн союзан керла хаза башха гӀишло, тӀора хьалха хилларг хаза ремонт йина хьайна, иза Ӏаламат хазахеташ ду. Бакъволчу поэто дуьйцур дац шех лаьцна, цо дуьйцуш дерг шайга шен поэзи, шен байташца ду. Иштта цхьаьний революцех Ӏеха а ца велла, цхьаьний революцис талха а ца вина поэт ву хӀара Рашидов Шаид. ХӀара санна берш кхеран сий дан дезаш дийна болуш, беллачул вай массарах эвлаяаш ма бой. Хьан Дала аьтту бойла массо а хӀуманна. Гур ду вай доьхна.